Azul fell-awen, azul fell-akent. Ass-a, tirza-nneɣ ad ɣ-tawi ar yiwet n tessirt uzemmur icebḥen aṭas. Tagi d tissirt n Nabil Aqnawi i d-yezgan deg Ɛemmuc, taɣiwant n Weɣbalu, lwilaya n Tubiret. Tissirt-agi tezga-d deg umkan lɛali nezzeh, imi aṭas iɣewdan uzemmur i s-d-iḍewren. U yerna aṭas n tudrin i tt-iqerben, ama d tudrin yettabaɛen Tubiret neɣ tudrin yettabaɛen Bgayet. Akini d akelyu, lɣaci n Tizmalt, llan At Mlikec, wwin-d akk ar dagi. Allah ibarek i zzit-is. Nabil, bab n tessirt-agi, aseggas-agi ulac-it. Iruḥ ad yili d lmendad i mmi-s amuḍin yettdawin deg tmurt n Fransa, imi nessaram ḥellu s lɛejlan. Ɣas akken, iḍulan-is ur fkin ara deg-s afus, ama d ɛemmi Ṣaleḥ Uceɛban neɣ d Nasim. Ldin tiggura n tessirt-agi i wakken ad texdem am leɛwayed-is. Heggan-d yiwet n ṭṭabla icebḥen aṭas, aṭas, yeččuren d lmaklat n zik-nni, i yinebgawen i d-irezzun ar tessirt-agi. Lesfenǧ d ttay, aɣrum aquran, aɣrum aquran d zzit, irden d ibawen, d waṭas n lmaklat d isufar i ɣ-d-ismektayen ɣef zik-nni. Tissirt-agi uzemmur n Nabil Aqnawi d tissirt umi qqaren tissirt tatrart, huilerie moderne et automatique. Nettat i ixeddmen kulci weḥd-s. Ḍegger-as kan azemmur, tanfeḍ-as ad texdem. Ur teḥwaǧ ara aṭas ixeddamen am tessirt nniḍen. Ad d-awin ixeddamen azemmur ar lmizan i wakken ad t-weznen, ad markin acḥal yesɛa deg lmizan, d nettat ay ikemmlen kulci. D nettat ay ijebden azemmur weḥd-s. D nettat ad t-yessirden s waman. D nettat ad t-ifernen, ad s-tekkes iẓra d iferrawen d wayen yettḍurrun tazmert n yimdanen. Ḥaca aɛeqqa uzemmur ara teǧǧ ad iɛeddi ar daxel n tessirt. Aya, zzit n tessirt-agi yetteffeɣ-d ḥlaw nezzeh, mačči d arẓagan am zzit n tessirt nniḍen, u yerna ur yettḍurru ara tazmert n yimdanen. Yesɛa zzit lɛali, Allah ibarek, yesɛa lgu lɛali, rendement yettarra bien, zzit-is, Allah ibarek, yeṣfa, zeddig. Ma tebɣam zzit lɛali, ruḥet-d ar tessirt n Nabil Aqnawi.